Yan. Apa? Gue bingung dah, heran gue sama Pak RW. Gue kan penyanyi ya. Terus gue juga bukan anggota Karang Taruna kan? Masa dia ngajak gue rapat anggota Karang Taruna? Lu pikir deh tuh. Wah, ini berarti bukan yang aneh, tapi kesempatan. Siapa tahu lu diundang di acara ulang tahun yang ke 17 apa namanya itu ya? Sweet Seventeen, eceng gondok, Sweet Seventeen. Ah, iya, yang begituan, yang ulang tahun ke-17 Karang Taruna. Hah, mantap. Ah, Tapi kan gue kan nyanyi, kagak perlu diajak rapat kan kalau begitu. Jangan-jangan Bapak RW, hah, ngefans sama lu. Ini kesempatan buat gua. Siapa tahu dapet jobnya gede, berarti jatahku gede juga. Ah, otak lu duit mulu, Yan, Yan. Otak lu no.